Ladies and gentlemen, a hand of applause for an anointed gospel singer from Africa, Shola Bankole. Olúwa ló nílẹ̀ ayé àtẹ̀kùn rẹ̀ ẹ gbóríyìn sókè kọ́ba ògo wọlé. Orin tó wo bí eré gbé wa dé. Ẹsẹ̀ kó wọn bẹ̀rẹ̀ sí wáyà kórìí wa kó má ṣe gbà bọ̀dí láyé bí ọjàre nítorí pé orí lẹ́jà fi ń labú orí ṣòun lè kú fi ń làdán orí náà ṣàlàfí mẹ́rán láwo orí olówó wọn ní bó bá ṣiṣẹ́ alówó. Orí òtòṣì bó bá ṣiṣẹ́ ní kò ní là ènìyàn kan ọlọ́run ọba ní ẹbí sẹ́wọ̀n nítorí pé wọ́n ní àyànmọ́ ògbóògùn orílẹ̀ lẹ́jọ́ kórí kó sùn ní báre ó jàre kẹsẹ̀ kó wo bèrè sí níyà. Nítorí pé àpèmọ́ra là ń pè tèmi dire. Ṣóhun ló fa ìtàn kékeré kan jáde tí mo fẹ́ sọ. Ìtàn olóyin mọ́mọ́ ni o. Ẹ dákun ẹ̀fẹ̀ yìí kọ́gbọ́n jàre. Wọ́n tún gbẹdẹ eré olóyin mọ́mọ́. Nọ́mbà yìí yàtọ̀ mo máa tún gbédé eré olóyin mọ́mọ́ nọ́mbà yìí yàtọ̀ mo máa tún gbédé. Ìtàn bàbá ọlọ́dẹ kan ni o tó ń jẹ́ Oríyọmí kò láya kò lówó kò sì bímọ. Àfínjú ọlọ́dẹ ni láàrin àwọn ẹlẹgbẹ́ rẹ̀. A máa pẹ̀rin kìnìún àtẹ̀wọ̀n ẹranko ńláńlá wálé. Ní ọjọ́ kan bàbá náà bá ṣọdẹ lọ sí ìlú tí a ń pè ní ìlú Igbó ńlá. Ní kọjá òkè odò ni o àwọn mìíràn máa pè ní Igbó Olódùmarè nítorí àwọn nǹkan ìyanu tó ti ṣẹlẹ̀ nígbà àtijọ́ rí. Bí bàbá ọdẹ ti ń ṣọdẹ lọ ló bá débi igi ìrókò kan o níbẹ̀ ló ti gbé rí nǹkan abàmì kan kó jẹ́ ènìyàn kó jẹ́ ẹranko. Bàbá bá gbáradì láti ta níbọn ló bá ń súnmọ́ kẹ́rẹ́kẹ́rẹ́ ló bá ń súnmọ́ ìjà bó ti súnmọ́ dáradára tó ló bá rí pé kì í ṣe ẹranko ènìyàn ni pẹ̀lú àmì ìdánilójú. Bàbá ọlọ́dẹ bá bí léèrè wípé arábìnrin kí ló ń ṣe nínú igbó kìjikìji o. Pẹ̀lú ìjáyà àti ìwà àrírí ọmọbìnrin bá ṣubú ilẹ̀ gbọ̀nràngọ̀dọ̀ ló bá ń bẹ bàbá ọlọ́dẹ tó kó dákun kó ṣàánú òun. Ó ní orogún bàbá àti ọkọ àwọn náà ló ń wọgbó àti wípé
ìgbà tí bàbá òun ti kú ikú ti bọ́lá jẹ́. ó ní baálé òun gangan kò fẹ́ fojú rò wọ́n. ó ní kojú àdá kojú àké ṣòun ló fi lé òun kiri. gbogbo ènìyàn ìlú wọn fẹ́ ṣàfẹ́rí òun mọ́. ó ní kóńdà bàbá tó bí òun lọ́mọ. ó la fíjú ọlọ́dẹ ni o kó tó papòdà. bàbá ọdẹ wa bí léèrè pé kí lorúkọ rẹ̀ ń jẹ́ ojàre. ó bá dá bàbá ọlọ́dẹ lóhùn ó ní àyànmọ́ ni àyànmọ́ lorúkọ tóun. bàbá ọlọ́dẹ bá mi kan lẹ̀ pátápátá. ó wí pé àyànmọ́ ògbóògùn orílẹ̀ ẹlẹ́jọ́. nígbà tí bàbá ọlọ́dẹ tí wọ́n rántí pé ọlọ́dẹ ni bàbá tó bí lọ́mọ òun, ó tún sọ síwájú wípé ó ní àwọn onígbàwo ní ìgbọ́wọ́ bí àwọn kò bá gbàwo ní ìgbọ́wọ́ àwọn àsìtẹ́lẹ̀ wa wò. bàbá ọlọ́dẹ bá pinnu láti ràn án lọ́wọ́ pé kí òun kó mi padà sílé pẹ̀lú ìtọ́jú àti àjò àwọn àgbà. àyànmọ́ bá kọ̀ jálẹ̀ pátápátá. ó wí pé kò sí èrè kankan fún òun nílùú yẹn mọ́ nítorí pé kí ni ara iwájú kòró tòun sí rere o. ìmọ̀ràn ìka ṣé òun táwọn tẹ̀yìn ń gbà. bàbá ọdẹ bá bẹ̀ wí pé kí ló fẹ́ kóun wá ṣe fún un. arábìnrin bá dúpẹ́ lọ bàbá ọlọ́dẹ ló bá tẹnu gbàdúrà ló pé kí bàbá ọlọ́dẹ kó pẹ́ láyé wípé ibi tí kìnìún bá ti tọ̀ sí ibẹ̀ lẹ́ranko ìgbẹ́ ń tọ́wọ́ ọjàre. gẹ́gẹ́ bí mo ti ń sọ lọ ó ní iṣẹ́ ọdẹ yóò máa jẹ́ fún bàbá ọlọ́dẹ o. ó wí pé òrò rẹ̀ kì í gbé koko kó ṣìnà lé ọjàre wípé a máa lọ re a sì máa bọ̀ re o. ibikíbi tí bàbá ọdẹ bá nà pàmò sí yóò máa jẹ́ fún ni. ọmọbìnrin náà tún sọ síwájú ó ní tó tó ṣe bí òwe o ẹ̀yin àgbà ẹ dáríjì mi. ó ní ọmọdé níṣẹ́ àgbà níṣẹ́ ṣòun la fi dálẹ̀ ẹ̀fẹ̀ ó jàre. àyànmọ́ wípé òun náà mọ̀ nípa àṣírí nípa iṣẹ́ ọdẹ díẹ̀ nípasẹ̀ bàbá òun kó tó kú o. wípé kí bàbá ọlọ́dẹ ń kọ́ kó dákun kó gbà òun tọwọ́ tẹsẹ̀ láti máa ṣe olùrànlọ́wọ́ fún un ní ìlú tó ti wá àti ní gbogbo ọ̀nà jàre. wípé òun kò ní dójú tì láéláé o. bàbá náà tún mí kanlẹ̀ pátápátá ló bá ronú jinlẹ̀ pátápátá o. bàbá wa sọ wípé ojú ló ń rojú ṣàánú ojú àti wípé ńkọ́ kì í burú títí kó má má kẹ́nìkan mọ́ ni o. ẹni tí ó kù ṣáàlà ọmọ jàre. bàbá náà tún rò síwájú ó tún rò sẹ́yìn ó jàre o nítorí pé iwájú ẹ̀yìn ṣóun là ń ro ọbẹ̀ gbẹ̀gìrì sí. ó rò wípé ńkọ́ ṣáájú ọjọ́ náà òun kò máa lẹ́ni kankan tí ń bá òun mú gbá tí ń bá òun máa wò nínú ilé tóun gbé o jàre. kò máa máa sálábàárò kankan o kò sáyà kò máa sọmọ
bàbá náà bá gbà wípé òun á mú lọ sílé o. arábìnrin tí ń jẹ́ àyànmọ́ bá dúpẹ́ lọ bàbá gidigidi o. ṣùgbọ́n wá wípé ó kù níbọn ro. ó ní àgbàtàn ṣóun la máa ń gbọ́lẹ̀ o. bàbá dáṣọ fọlẹ̀ á tún pa láàró. bàbá ní gbére ọmọ o. ó ní kí ló fẹ́ kóun ṣe fún ọ jàre. arábìnrin sọ fún bàbá pé tóun bá ń kọjá rodò òun kò fẹ́ kí ẹnikẹ́ni kó mọ̀ gbà tóun ń kọjá. òun kò sì fẹ́ kí ẹnikẹ́ni o kó mọ ìlú tóun darí rẹ̀ ó jàre. bàbá bá dá lóhùn wípé ìyẹn kì í ṣe ohun tó le rárá ó jàre o. olóhùn lè sọ dájà ọdẹ òun á sì mú kọjá rodò. àyànmọ́ bá yarí pátápátá ó ní kó má sòun dájà ọdẹ. ó ní ṣùgbọ́n òun ò nímọ̀ràn mẹ́ta o tó lè fi kọjá odò. bàbá ní kó ṣe hàn wọ́n. ó ní ìmọ̀ràn kínní kí bàbá kó pàwọn dà kó sòun dóbi óbi abata kó gbé ohun mi. kí bàbá lè máa bí sí kó máa rẹ sínú. bó bá sì délé á pọ̀ òun sílẹ̀. òun á padà dé níyàn wá sì jọ máa gbé ó jàre. ìmọ̀ràn kejì ó ní kí bàbá pàwọn dà kó sọ òun dorógbó kó gbé òun mi. kí bàbá lè máa gbó kó sì máa tọ́ ọ jàre. bí bàbá bá délé kó pọ̀ òun sílẹ̀ òun á paradà òun á tún dé ènìyàn wọ́n á sì jọ máa gbé ọ jàre. ìmọ̀ràn kẹta ó ní kí bàbá pàwọn dà ó sọ òun dọ̀gẹ̀dẹ̀ ọ̀gẹ̀dẹ̀ ọ̀mì ni kó gbé ohun mi. kára kó lè tú bàbá o mìnìmìnì bí omi àjípọn. ó nítorí wípé ńkọ́ ó ní ìran gẹ̀dẹ̀ ó ní kì í sunkún àti dẹ kára kó lè máa tú bàbá o. tó bá ti délé á pọ̀ òun sílẹ̀ òun á paradà ènìyàn ni o. wọ́n á sì jọ máa gbé ó jàre. bàbá bá mi kanlẹ̀ ó ní ìmọ̀ràn kẹta ló máa mú jàre. láì fọ̀rọ̀ ogun bàbá bá pààyàn mọ́dà ó sọ ọ́ dọ̀gẹ̀dẹ̀ kì í ṣe ọ̀gẹ̀dẹ̀ omi ni ó bá gbé mi. bàbá náà bá paradà ó dilé ó jàre. ìwà rere o ìwà.